Siemano, Wiktorial tutaj. Chwilę mnie nie było, bo sesja, ale powracam z tym oto filmem. I przy okazji przepraszam za mój głos. Jestem trochę chory. Lubicie Audi? Tak? A ja nie lubię, bo uważam, że BMW i Mercedes-Benz robią fajniejsze i bardziej dopracowane samochody. To tylko moja opinia i nie musicie się z nią zgadzać. Ale dlaczego nie zrobiłem kolejnego z rzędu filmu o następnym BMW? Bo świat motoryzacji nie kończy się tylko na jednej marce. I jest cała masa innych, równie fajnych i interesujących samochodów. W dzisiejszym filmie pogadamy sobie o Audi A4 B6, czyli najbardziej pospolitym zaraz po Passacie B5 rodzinnym transporterze. Było ono klepane od 2000 do 2006 roku, oparte na tej samej płycie podłogowej co poliftowy Passat B5 i Skoda Superb pierwszej generacji. Jaka jest różnica pomiędzy Audi A4 B6 a Passatem i Skodą Superb? Te trzy samochody różnią się tylko nadwoziem. Technicznie są praktycznie identyczne. Te same silniki, zawieszenie, napęd, usterki, wszystko identyko, tylko buda inna. Jeśli chodzi o wygląd, to Audi A4 B6 nie jest jakimś wybitnie ładnym samochodem. Design jest prosty i niezbyt skomplikowany. Miał nawiązywać do swojego poprzednika. Prostokątne lampy, prostokątny grill, 4 zera na masce, 5 czasami za kółkiem. Samochód nie jest brzydki, ale i nie zwraca na siebie zbyt dużej uwagi. Sedan, jaki jest, każdy widzi. Ma taką dziwną, zaokrągloną dupę z wyłupiastymi lampami. Nie wiem, kto to wymyślił, ale sedan wydaje się być taki mało pociągający. Wersja kombi, czyli Avant, bardzo nawiązuje do A4 B5 i na moje oko ma w sobie coś z Passata B5. Jest tylko bardziej nowocześnie i nie kole swoimi kształtami w oczy. W odbiorze jest całkiem ładnym kombiakiem. Ładniejszym od Passata. Po raz pierwszy w historii Audi A4 pojawiło się również w wersji cabrio, podobnie jak stare Audi 80. Kabriolet został zaprojektowany przy współpracy z niemiecką firmą Karmann. Szacun dla Audi za taki wyczyn. Nie jest tak zajebiste jak stare Audi 80 w coupé, no ale chociaż jest. Największym atutem Audi A4 B6 jest wygoda podróżowania. Właśnie dlatego jest ona najczęściej wybieranym i kupowanym autem rodzinnym. Dużo miejsca w środku, pojemne i praktyczne kombi. Jest to coś, czego potrzebują polskie rodziny. Wnętrze tego samochodu jest całkiem przytulne, dobrze wykończone i w ogóle. Na dodatek można je poprawić pakietem S-Line, który sprawia, że Audi A4 to samochód z zajebistym wyposażeniem i że nikt nie będzie się z was śmiał, że jeździcie pociągającym na wymioty sedanem lub rodzinnym kombi. Dobra, dosyć tego pierdolenia. Przejdźmy do silników i jak zwykle zaczniemy od diesli. Najczęściej spotykanym dieslem w tym aucie, podobnie jak w innych autach od Volkswagena, jest oczywiście pancerne 1.9 TDI. Volkswagen oczywiście musiał zrobić kilka jego odmian i w A4 B6 możemy spotkać warianty o mocach 100, 115 i 130 koni. Kickster wam dużo o nim powiedział, więc nie będę powtarzał, że jest zajebisty. Ale i tak to zrobiłem. Później mamy 2,5 litrowe diesle TDI V6. Są one poprawione względem poprzedniej generacji, ale w dalszym ciągu uważane za awaryjne i drogie w naprawach. Za najlepsze 2,5 TDI V6 uważane są te z kodem zaczynającym się na literę B. Podobno najlepszy z nich to 180-konny BAU. Generalnie 2,5 TDI V6 to zajebisty diesel, oczywiście do momentu, kiedy coś się w nim spierdoli. A co z benzyną? Najsłabszy i najbardziej zamulony benzyniak to 1.6 o mocy 102 koni. Jest to ten sam silnik, który siedział w Leonie czy Golfie 4. Sam jeżdżę Seatem Leonem ze 102-konnym 1.6 i uważam, że jest to zajebisty i trwały silnik. Polecam. Później mamy 1.8 Turbo. Występuje on w trzech odmianach: 150, 163 i 180 konnych. Silnik ten jest najczęściej poszukiwanym benzyniakiem ze względu na jego możliwości rozwoju. Przy dobrych wiatrach można wyciągnąć z niego 300-400 koni. Główne jego wady to padająca turbina i duży apetyt na olej przy większych przebiegach. Później mamy wolno ssące benzynowe 2.0 z Passata o mocy 130 koni. Zajebisty silnik, w dodatku zajebiście chodzi na gazie. W Audi A4 B6 pojawił się pierwszy silnik benzynowy z wtryskiem bezpośrednim. Jest to 4-cylindrowy silnik 2.0 FSI, Fuel Stratified Injection. Eksperyment Volkswagena ze wsadzeniem tego silnika do tego samochodu wyszedł mu zajebiście. Silnik 2.0 FSI jest bardzo elastyczny
elastyczny, ma płaski moment obrotowy i jest godny polecenia. Większość nie kupuje tego motoru, ponieważ nie opłaca się w nim montować instalacji gazowej, ze względu na bezpośredni wtrysk, do którego instalacja może kosztować ponad 4000 zł. Kolejny silnik to zajebiste 2.4 V6 o mocy 170 koni. Jest to samo 2.4 V6 z poprzedniej generacji, tylko lekko zmodyfikowane. Tak samo zajebiste i można bez problemu założyć do niego instalację LPG. Z automatyczną skrzynią biegów, napędem quattro i z tym silnikiem samochód prowadzi się zajebiście. Trochę wysokie koszty utrzymania mogą odstraszać, jednak jeśli kogoś stać, to wiadomo, może sobie kupić. Najmocniejszą i największą V6 w tym aucie jest ta o pojemności 3 litrów. Generuje moc 220 koni mechanicznych. Szukacie fajnej fury do 20 000 z fajnym silnikiem ponad 200 koni mocy? No i macie. Do tego napęd quattro, automat, pakiet S-Line i możecie jechać na imprezę wyrywać laski. A jeśli chcielibyście założyć do niego LPG, to śmiało. 3.0 V6 nadaje się do tego idealnie. Szybkie auto z zajebistym silnikiem. Na gaz. Jest jeszcze jeden silnik, obok którego nie można przejść obojętnie. Siedzi on w jedynej sportowej wersji tego samochodu. Oto Audi S4 B6 i jego zjawiskowe 4.2 V8 o mocy 344 koni mechanicznych, 5,6 sekundy do setki w sedanie, 5,8 sekundy w Avancie oraz 5,9 sekundy w Cabrio. Podobno nawet szybciej. Do tego S4 było wyposażone tylko i wyłącznie w napęd quattro. Do tego manual firmy Getrack lub 5-biegowy Tiptronic. Takie połączenie tworzy potężnego potwora z zajebistym silnikiem i napędem. Było to pierwsze w historii Audi S4 z silnikiem V8. Było ono produkowane od 2003 do 2004 roku. S4 w Cabrio było produkowane od 2004 do 2005 roku. Audi S4 B6 było największym konkurentem BMW M3 E46. Silnik tego samochodu jest konstrukcją dużo prostszą od tej w BMW M3. Nie ma tutaj bowiem zmiennych faz rozrządu czy turbo doładowania jak w poprzedniej generacji. Jest to prawdziwe, wolno ssące V8. Jego głównymi wadami są wadliwe cewki zapłonowe, wycieki oleju i płynu chłodniczego. Po zakupie lub nawet i przed należy sprawdzić stan rozrządu i osprzętu silnika, ponieważ w większości egzemplarzy mogą okazać się zużyte. Warto też wypierdolić w piździec dwumasę i zastąpić ją jednomasą. Aha, no i silnik ma spory apetyt na olej. Audi S4 to jedyna sportowa wersja Audi A4 B6. RS4 B6 nigdy nie powstało. Nie mam pojęcia dlaczego. Wracając do zwykłego Audi A4, warto by wspomnieć o usterkach, jakie nękają to auto. Generalnie Audi A4 B6 jest całkiem niezawodne, ale jak w każdym aucie zawsze może się w niej coś zepsuć. Złośliwość rzeczy martwych, jak to mówią. Klasycznie rozpierdolić może się oczywiście aluminiowe zawieszenie wielowahaczowe, które tanie w naprawach nie jest. Główną przyczyną są tutaj nasze polskie drogi, które w wielu miejscach nadal są dziurawe. Wiem, bo po nich jeżdżę. Warto też powiedzieć parę słów o najgorszej z najgorszych bezstopniowej skrzyni CVT o nazwie Multitronic. Występuje ona najczęściej w wersjach z przednim napędem. Pierdoli się w niej dosłownie wszystko. Przede wszystkim elektronika, która nią zarządza. Uwierzcie mi, nie chcecie tego gówna w swoim Audi, ani w żadnym innym samochodzie. O wiele mniej awaryjna jest tutaj 5-biegowa skrzynia Tiptronic, która jest naprawdę fajna. Siedziała ona też w poprzedniej generacji. Stosowano ją głównie w wersjach z napędem quattro, opcjonalnie także w S4. Czy Audi A4 B6 rdzewieje? Tylko trochę. Błotniki, ranty drzwi i progi to najczęstsze pastwiska dla rdzy, ale większość egzemplarzy jest w dosyć ogarniętym stanie, więc jak dobrze poszukacie, to nie będzie z nią problemu. Reasumując, Audi A4 B6 to bardzo dobry samochód. Trochę nudny i zbyt poprawny z zewnątrz, jak każdy samochód odwaga. Ma fajne silniki, trwałe i dobre benzyniaki, niezniszczalne i oszczędne diesle 1.9 TDI, zajebisty napęd na 4 koła, fajne wyposażenie, przytulne wnętrze, zajebistą wersję S4 z potężnym V8. Zostało ono zastąpione przez Audi A4 B7 w 2004 roku. Premiera B7 odbyła się 2 lata przed zakończeniem produkcji B6, co oznacza, że obie generacje były produkowane równolegle przez 2 lata. Jest to raczej głęboko zmodernizowana B6. Jak się ona sprawuje? O tym dowiecie się w innym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, jak nie to w dół. Zachęcam do zostawienia suba z dzwonkiem i do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Bardzo doceniam Wasze wsparcie pod moimi filmami i zawsze staram się, aby były one jak najlepsze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!